Короче, дуҫтар, мин, как всегда, блин, тормоз. Бер маска һатып алдым, evet. Фикс прайстан, ыҫы ғына. Буяным да, мына ҡара битемә. Юҡ, вообще битем яна башланы. Хәҙер срочно надо снять. Ҡарағыҙ битемде ҡып-ҡыҙыл. Прямо ныҡ яна. Настоящий ожог. Мына күрәгеҙ, мына. А если битем шулай тороп ҡалһа? Аҡса йәлләп йөрөһәң, шулай була инәм башы. Уборка начинается. Бына дуҫтар, рәхәтләнеп, шым ғына сәй эсеп ултыра инек, таптырлап уже әсәй килеп еткән. Кисә генә ҡунаҡтан ҡайтып киткән, опять килгәнсе. Бына бассейнға оказывается барған икән. Бер история һөйләйем ти. Йә, һөйлә. Анекдот һөйләйем. Анекдот. 5 йәшлек Зилә менән 6 йәшлек Айрат һөйләшеп ултыралар ти инде. Һәм өләсәһенән һорайҙар инде. Өләсәй, Зилә әйтә ти, өләсәй, мине ҡайҙан алдығыҙ? Тип әйтә ти. Һәм өләсәһе әйтә ти инде, ҡыш көнө ине, һин тыуғанда һыу, әй, ҡыш көнө һыуыҡ ине, беҙ һине мәкенән тартып сығарҙыҡ, тип әйткән инде. Шунан Айрат һорай, ә өләсәй, мине ҡайҙан алдығыҙ? Һин тыуғанда йәй көнө ине, кәбеҫтә уңған ине, кәбеҫтә араһынан һине табып алдыҡ, тип әйткән ти инде. Шунан хәҙер Айрат менән Зилә, Зилә үҙ-ара һөйләшеп ултыралар ти инде. Әйҙә, өләсәйгә дөрөҫөн әйтәйек микән, әллә белмәйенсә үлеп китер микән? Әсәй ҙә историялар белә, оказывается. Короче, дуҫтар, бына ҡарағыҙ, минең ҡунаҡтарым һаман да ҡайтып китмәйҙәр. Идет третий день ҡунаҡҡа. Бөтөн запастарымды ашап бөтөп, шунан ҡайтырға уйлайҙар шикелле былар. Расходлы ҡунаҡтар булды былар. Дуҫтар, ни, ҡайным әпкилгән балыҡ. Бына, ҡарағыҙ әле. Ох, бындай матур ғына балыҡтар. Альберт аны коптить итәм ти. Һөт, Альберт коптить итәме? А, короче, ана ала тоҙ, тоҙлай хәҙер. И коптить итә башлай. Бөгөн коптить итәм. Бөгөн кискә машина. Беҙгә кейәү күп биргәндә алған, аны ҡалай таҙартып. Түгел анда һеҙгә ике шүкәлә нигә? Әсәй таҙартҡыһы килмәй. Мин шапаға. Давай кергән. Упадет. Короче, дуҫтар, Альберт китте балыҡҡа, ә беҙ киттек торговый центрға Альберттың аҡсаһын бөтөргә, пока он балыҡта, прикиньте. Так что, Альберт, һин күрһәң стористы, нифиг балыҡҡа йөрөгә беҙ. Пошли. Хәҙер беҙ һинең бөтөн аҡсаңды бөтөрәбеҙ. Ишеттеңме? Әйҙә, Азалия. Бөгөн торговый центрҙа вообще бер кеше юҡ. Кеше вообще әҙ. Наверное, бөтәһе лә эштә. Хәҙер беҙ Азалия менән алабыҙ тәмле-тәмле бургерҙар. Унда ашап алабыҙ. Потому что ашамайынса вообще шопингҡа йөрөргә ярамай. Тамағың туҡ икән, значит и шопинг удался. Шулай тип уйлайым мин. Короче, дуҫтар, Бургер Кинг ставят. Ошолай чизбургер. 52 һум ғына тора, представляете ма? И мин алдым картошка фри, сырный соус ма. И все. Можно туйырға. Только пепсилар вообще ҡыйбат. Ну, оказывается, беләһегеҙме бында нисек була? Эшләргә. 0,4, 0,4 ошондай стаканчик алһаң, әллә күпме пепси эсергә була, оказывается. Ҡойоп бирәләр, бесплатно. Хоть көнө буйы йөрө лә эс пепси. Короче, дуҫтар, мына ҡарағыҙ, үҙемә бер берет таптым. Нисек? Килешәме? Мне кажется, ныҡ килешә. Evet. Был мин теге мурзилка. Хәҙер мода, оказывается, береттар. Мам, ты чё, ты чё? Вставай, вставай. О, о. Ой, я уснула. Все, пошли. Короче, дуҫтар, беҙ Азалия менән ни, ҡутараһына кейем алдыҡ та мына ҡайтырға сыҡтыҡ. Ҡарағыҙ, күпме алдыҡ. Бөтөн ерҙә распродажалар, дуҫтар. Короче, яңы йыл алдынан вообще яңы кейемдәр завоз иткәндәр ҙә күп итеп. Кешеләр алып бөтмәгәндәр, наверное. И весь бөтөн ниҙәрҙә, магазиндарҙа распродажа. Тирләп, бешеп, хәҙер ҡайтырға сыҡтыҡ. Анда уже Альберт ҡайтҡан балыҡтан. Нифига ла балыҡ, оказывается, тотмаған. Буран тегелеп тороп, балыҡ тотоп булмай ти. Вот, әллә балыҡҡа барған, әллә черт. Самое главное, беҙ зашопились. Или нисек улай икән? Зажопились. Короче, бына, дуҫтар, алдым үҙемә пальто. Бына ҡарағыҙ. Ошондай прикольненький ғына пальто. Хаустан алдым. Был, короче, ни, хаҡы вообще осһоҙ ғына, унда распродажа ине. 1300. Прикиньте, пальто 1300. Бына, короче, ошолай застегиваться итә. Бар бында ошонда кеҫәләре бар. Шунан һуң бар ошонда кеҫәләре. О, прикольненький такой пальтишко. Вообще классный. И алдым бына кроссовкилар. Кроссовки, бына прикольный, күренәме? Вообще прикольненькие кроссовки. Быны алдым Заранан. А Зара вообще ҡыҙыҡлы магазин бит инде. И прикиньте, был тора. 1100. Представляете, сепрәк түгел, кожа. 1100 тора кроссовки. Короче, вообще распродажа. Бөтөн ерҙә. Осһоҙ, ну прикиньте, бына, пальто 1300 и кроссовки 1100. И все, һин яҙға әҙер. Әҙер. Короче, дуҫтар, Альберт балыҡ коптитергә йөрөй. Атаһы балыҡ алып килгәйне бит инде. Бына беҙҙең теге коптильня, и коптильняның төбөнә һалған әллә ниндәй бер опилка. Ул нимә, опилкамы? Какой-то бер опилка бына аны һыулап һалған, күрәһегеҙме? И шунан һуң бына ошо балыҡты хәҙер коптить итә. Белмәйем, нисек килеп сығыр инде ул. Короче, то шашлык эшләй, то балыҡ. Бына һәр решетка өҫтөнә ошолай ҡуя. Бына какой-то бер решеткалар. Күпме тора? 6000. Короче, дуҫтар, Альберт ни, коптильняны алған 6000-гә заказ иткән, ни, интернеттан. Коптильня 6000 тора. Ике рәт балыҡты һалды, тоҙланы. Шунан һуң яба крышкаһын. Какой-то крышкаһы. Бына бында даже градус күрһәтеп тора, прикиньте. Альберт ут яғып ҡуйған, ошолай итеп коптильняны ҡуйҙы. Ә был равномерно бешәме һуң, Альберт? А? Бешә. Бешәме? Короче, бына рецепт от Альберта. Коптиль ителгән балыҡ. Әйт, Ашап ҡарағас әйтәм, тәмле микән, юҡ микән. Күпме бешә тинең шул? Ярты сәғәт. Ярты сәғәт. Короче, дуҫтар, ярты сәғәттән мин һеҙгә әйтәм. Тәмле булған микән, юҡ микән. Балыҡ әҙер тине Альберт. Быны табаҡ апарып бирәм дә. Давай, где рыба? Опа. Ох, төтәгән. О, бында мунсамы ни? О, ҡарағыҙ әле, дуҫтар, ниндәй матур балыҡ. Ой, еҫе шундай сыға тәмле булыр. Бында минең бесәйҙәр ултыра, быныһы бына ата бесәй. Быныһы котенок. Маз килеп, икеһе лә балыҡ яраталар. Ох, балыҡ ашайҙар. Нисек булған балыҡ? Мин балыҡ, дуҫтар, ашамайым, яратмайым, белмәйем нимә эшләп. Яратмайым и все. Потому что ты сама балыҡ. Потому что я сама балыҡ. Нет, мин балыҡ түгел. Еще күрше бесәй ингән дә балыҡ ашап ултыра. Бына күрше бесәй. Уже полный ине, ошо, дуҫтар, полный ине. Күрше бесәй ашаған да бөткән. Тәмлеме? Спасибо, очень вкусно. Тәмле Ныҡ тәмле. тиҙәр.